A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh, ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh longc baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaic ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei jauv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc orqc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc taux Hakv^gai da'nyeic zaang, yiem da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc. Hakv^gai da'nyeic zaang da'10 mingh taux 13 yiemc gorngv taux leiz-latc nyei jauv. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv porv mengh Ging-Sou nyei ziangh hoc hoqc hiuv Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv douc Ging-Sou yiem Hakv^gai da'nyeic zaang da'10 mingh taux 13 yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Ziouv nyei waac haih porv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, zoux Ziouv nyei bou ziepc zuoqv nyei fu-sux meih yiem dienx taaih. Tov meih ganh korv-lienh bun yie haih porv mengh mengh nyei, nqaengc nyei, ei jienv Ziouv njaaux nyei zien leiz. Dongh haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc nyei dorngx, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx koi hnyouv, bun muangx nyei haih mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, weic bun yie mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hakv^gai da'nyeic zaang da'10 mingh taux 13 yiemc. Yiem da'10 jiez gorn mingh se mbuo oix gorngv taux leiz-latc. Da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, yiem Ndaa^li^atv zoux hungh diex da'nyeic hnyangx juov hlaax 24 wuov hnoi, Ziouv longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac. Naaiv benx da'feix wuov deix waac Tin-Hungh bun Hakv^gai douc. Mbuo aengx zaah mangc nzunc oc, benx zuqc wuov zanc I^saa^laa^en fai Yu^ndaa maiv maaih hungh aqv. Cingx daaih zuqc ei jienv Janx nyei hungh diex. Ndaa^li^atv nyei lungh ndiev dingc Hakv^gai douc gorngv Tin-Hungh nyei waac, se ndaangc Giduc cuotv seix 520 hnyangx, BC 520 wuov deix hnyangx. 12 hlaax yiem Ging-Sou gorngv 9 hlaax nyei 14 wuov hnoi. Gorngv ndaangc wuov deix waac se yiem 7 hlaax gorngv nyei, mv baac naaiv nzunc se yiem 9 hlaax gorngv nyei. 7 hlaax gorngv nzunc, 9 hlaax aengx gorngv nzunc. Yiem 11 yiemc, Hakv^gai gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc naaic gaax zuangx sai mienh, Leiz-latc hnangv haaix nor gorngv. 12 yiemc, Se gorngv maaih dauh mienh longc ninh nyei lui zormx cing-nzengc orv, zormx jienv orv nyei dorngx yaac kuatv zuqc njuov, fai wuom-zuoqc nyei lai, fai a'ngunc diuv, fai ga'lanv youh, fai haaix nyungc nyanc hopv, wuov deix ga'naaiv ziouc cing-nzengc nyei fai? Sai mienh mbuox dau, Maiv cing-nzengc. 13 yiemc, Hakv^gai aengx gorngv, Se gorngv mienh laaix muoqv zuqc janx-daic maaih uix, aengx muoqv zuqc naaiv deix haaix nyungc ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv maaih uix nyei. Sai mienh dau, Maaih uix nyei. Ndaangc Giduc cuotv seix 520 hnyangx, BC 520, 12 hlaax yiem Ging-Sou gorngv 9 hlaax 24 wuov hnoi, Hakv^gai mingh lorz sai mienh naaic taux i diuh jauv. Da'yietv diuh se, se gorngv cing-nzengc ga'naaiv muoqv zuqc maaih uix ga'naaiv, wuov deix maaih uix ga'naaiv ziouc cing-nzengc nyei fai? Maiv cing-nzengc. Da'nyeic, se gorngv maaih uix nyei ga'naaiv muoqv zuqc cing-nzengc ga'naaiv, wuov deix cing-nzengc ga'naaiv ziouc maaih uix nyei fai? Maaih uix nyei. Naaiv deix naaic nyei waac jienv haic bun taux mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv zien jauv-louc se hnangv haaix nor. Mose nyei leiz-latc maiv gorngv muonc I^saa^laa^en Mienh ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv. Maaih camv diuh aqc duqv mbenc sung weic zuqc jaa-ndaangc maiv duqv paaiv mengh, maiv maaih leiz-latc lengc jeiv nyei fiev jienv. Ninh mbuo oix zuqc hnamv hnangv haaix nor mbenc naaic deix sic. Hnangv yiem Saauv Mienh Sou 27 zaang gorngv taux Se^lo^fe^hatc nyei sieqv oix zuqc nzipc nyei buonc. Mose nyei leiz maiv duqv gorngv taux die nzuonx seix maiv maaih dorn zipv ninh nyei buonc, kungx maaih sieqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Se^lo^fe^hatc jiex seix liuz, ninh nyei sieqv mbuo cingx daaih oix zuqc mingh lorz Mose naaic gorngv, Oix zuqc hnangv haaix nor bun nqoi yie mbuo nyei die nyei jaa-dingh ga'naaiv? Leiz-latc gorngv dorn haih duqv nzipc die nyei buonc, mv baac yie mbuo nyei die maiv maaih dorn, kungx maaih sieqv. Yie mbuo horpc zuqc duqv nzipc ninh nyei buonc. Mose ziouc daux gaux jouh Tin-Hungh. Ziouv dau Se^lo^fe^hatc nyei sieqv mbuo gorngv, Horpc aqv. Meih oix zuqc bun ninh mbuo duqv nzipc ninh mbuo nyei buonc. Maiv gunv leiz-latc maiv gorngv mengh ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih za'eix mbenc horpc, bun ninh mbuo mingh lorz sai mienh. Mangc Nzamc Leiz-Latc 17 zaang da'8 mingh taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv yiem meih mbuo nyei mungv maaih aqc duqv donx nyei sic, se mienh daix mienh, ninh mbuo ca'bouc daix fai baac baac daix, nzaeng jaa-dingh ga'naaiv, fai zoux bun mienh zuqc mun nyei sic, oix zuqc dorh mingh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ginv daaih nyei dorngx, mingh lorz Lewi sai mienh caux doix wuov zanc zoux siemv zuiz jien wuov dauh, tov ninh mbuo tengx. Ninh mbuo ziouc tengx meih mbuo dunx sic yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ginv daaih nyei dorngx. Ninh mbuo hnangv haaix nor mbuox meih mbuo, oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Oix zuqc faix fim ei jienv ninh mbuo paaiv ziangx nyei yietc zungv waac zoux. Oix zuqc ziux ninh mbuo njaaux meih mbuo nyei leiz caux ninh mbuo dunx nyei waac. Oix zuqc ei nzengc, maiv dungx ngaengc haaix diuc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv Tin-Hungh njaaux baeqc fingx hiuv duqv taaih yaac muangx dorh ninh mbuo nyei mienh. Haaix zanc maaih sic leiz-latc yaac maiv duqv paaiv mengh bun baeqc fingx mingh naaic sai mienh. Se mienh oix zuqc tengx paaiv sic. Ninh paaiv nyei waac ziouc goiv benx doz-leiz. Nqa'haav aengx cuotv naaic nyungc sic, yaac haih ei jienv dingc. Naaic se Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv leiz-latc maiv duqv gorngv muonc taux haaix nyungc sic dongh cuotv daaih, mv baac Tin-Hungh paaiv daaih nyei mienh, dongh Tin-Hungh longc donx zic nyei sai mienh, baeqc fingx oix zuqc muangx yaac ei jienv. Naaic se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei jaax hnoi, se gorngv haaix nyungc leiz fai haaix nyungc dongh maiv za'gengh benx leiz fiev jienv mengh nyei nor, se gorngv Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh nyei bou donx nyei, se oix zuqc hnangv nor ei jienv, ei jienv zoux. Tin-Hungh se hnangv naaiv zoux weic I^saa^laa^en Mienh. Maiv gunv Mose nyei leiz-latc paaiv ziangx camv nyungc jienv nyei leiz, mv baac maiv gorngv muonc nyungc-nyungc sic. Weic naaiv sai mienh oix zuqc hiuv duqv loz-ngaengc waac sou maaih sic dongh leiz-latc maiv duqv lengc jeiv nyei gorngv jienv nor, bun baeqc fingx dorh naaiv kang sic mingh bun sai mienh donx. Sai mienh oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac porv mengh Mose nyei leiz-latc. Sai mienh oix dunx sic ei jienv Ging-Sou nyei waac dunx sic. Liuz baeqc fingx yaac oix zuqc muangx sai mienh dunx daaih nyei jauv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix weic goux Ziouv nyei baeqc fingx. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yaac benx nyungc zeiv bun mbuo hiuv taux hnangv haaix nor mbenc zinh yiem jiu-baang. Se gorngv maiv duqv maaih leiz lengc jeiv fiev jienv muonc nyei nyungc-nyungc, mv baac se gorngv dorh jiu-baang nyei mienh, ziex sic mienh caangh laangh liuz daaih, oix zuqc ei jienv zoux. Naaic se benx Tin-Hungh nyei za'eix weic ceix yaac goux Ziouv nyei jiu-baang. Porv mengh leiz, jangx jienv oc, Hakv^gai Sou caux zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei baeqc fingx douc waac. Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc yiem Mbaa^mbi^lon zoux nouh 70 hnyangx. Kungx zoqc nyei mienh duqv nzuonx deic-bung hnangv. Naaiv deix mienh yaac hnyouv namx. Tin-Hungh paaiv buo dauh douc waac mienh orn ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Hakv^gai za'gengh zuqc ei ninh gorngv nyei waac zoux. Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh mingh naaic sai mienh, dongh wuov Mose nyei leiz-latc maiv gaengh gorngv mengh nyei i diuh jauv. Wuov zanc ninh mbuo nzuonx taux Ye^lu^saa^lem jorm hnyouv ceix singx dinc. Mv baac win-wangv daaih hoic Ye^lu^saa^lem yaac mbaang waaic. Ninh mbuo ziouc guangc jienv 15 hnyangx maiv aengx ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Laaix ninh mbuo lueic, nduov ganh yaac maiv dongh hnyouv, ziouc gorngv tuix zingh waac, maiv gaengh taux ceix singx dinc nyei hnoi. Ninh mbuo ziouc dingh maiv zoux aqv. Hakv^gai ziouc douc waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun aengx ceix jiex mingh. Hnyangx-jeiv gox wuov deix mienh buatc ninh mbuo ceix daaih nyei singx dinc ziouc ngopv. Naaiv norm faix nyei singx dinc maiv lamh longc. Baeqc fingx zoux buo hlaax liuz, yaac oix duqv gong-zinh ziouc gorngv, Meih mbuox yie mbuo ceix singx dinc se gorngv zoux nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv. Yie mbuo ziouc zoux, mv baac Tin-Hungh maiv ceix fuqv. Weic naaiv Tin-Hungh ziouc paaiv ninh mingh naaic sai mienh taux i diuh jauv. Za'gengh nor benx nduqc joux waac naaic, mv baac maaih i nyungc eix leiz naaic caux dau nyei waac se cing-nzengc nyei jauv haih jiex mienh nyei maengc, haih jiex mienh nyei fai? Maiv haih. Maaih uix nyei jauv ni haih jiex nyei fai? Haih nyei. Da'faanh maaih uix nyei ga'naaiv muoqv zuqc cing-nzengc nyei, ziouc zoux bun i nyungc maaih uix. Ndie-sai yaac hiuv duqv laaix muoqv zuqc doic mienh ziouc butv mbau. Fih hnangv nyei, laih hlopv nyei wuom zoux bun cing-nzengc nyei wuom laih hlopv mingh. Doz-leiz nyei jauv yaac zeiz. Baamh mienh ganh nyei orqv hnyouv maiv haih zoux kuv sic. Buoqc zaangc nyei leiz yaac maiv haih saax nzengc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh bun mbuo mangc yiem Hakv^gai 2 zaang 17 yiemc ndaangc. Tin-Hungh gorngv, Yie bun nziaaux-jorm buonc daaih hoic meih mbuo zuangx nyei ga'naaiv butv latc douz, yaac bun duih borqc mborqv. Mv baac meih mbuo maiv nzuonx daaih lorz yie. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Tin-Hungh gorngv naaiv deix zoqc nyei mienh nzuonx deic-bung mv baac maiv daaih lorz Ziouv, kungx zoux tong leiz hnangv. Dorh ziec nyei ga'naaiv daaih oix bun Tin-Hungh ceix fuqv mv baac Tin-Hungh maiv zoux. Sienx fim maiv zeiz an sin mun nyei dorngx nyei ndie. Meih haih njiec mingh ziouh cing-nzengc wuom, mv baac maiv tengx meih cing-nzengc. Meih haih ei jienv buoqc zaangc nyei leiz zoux, hnangv jiex wuom nyei leiz. Mienh tengx zatv meih ziemx wuom daic, mv baac maiv haih zoux bun meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nzunc baav mbuo gorngv mbuo buoqc zaangc nyei leiz camv jiex ndaangc, mv baac maiv dungx bieqc dorngc hnyouv. Jiex wuom nyei leiz se jienv nyei, mv baac maiv haih zoux bun mienh cing-nzengc. Goiv maiv duqv mienh nyei hnyouv, weic zuqc leiz maiv haih tengx mbuo cing-nzengc. Mv baac dongh tengx mbuo cing-nzengc se Ziouv Yesu Giduc, fai dongh mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Leiz maiv haih tengx mbuo cing-nzengc. Bun mbuo aengx mangc nzunc da'nyeic diuh naaic nyei waac. Se gorngv mienh laaix muoqv zuqc janx-daic maaih uix, aengx muoqv zuqc naaiv deix haaix nyungc ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv maaih uix nyei, se mienh dauh maaih uix nyei. Yiem Lewi nyei 12 zaang da'feix mingh taux da'luoqc porv mengh taux naaiv. Tin-Hungh nyei waac lengc jeiv nyei gorngv, maaih uix nyei jauv haih jiex mienh nyei. Zuiz nyei jauv haih jiex mienh. Maaih uix nyei jauv haih jiex mienh. Cing-nzengc nyei jauv maiv haih jiex mienh. Mienh nyei orqv hnyouv maiv haih zoux kuv sic. Maiv kuv nyei wuom-zingv maiv haih cuotv kuv nyei wuom. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungh longh njimv yaac maiv haih ziangh ga'lanv biouv. Ziouv Yesu naaic, ngongh nyorx ndiangx haih ziangh ga'lanv biouv fai? Zoux nyei sic fai zoux tong leiz maiv haih goiv duqv mienh nyei hnyouv. Zoux kuv sic haih tiuv benx maaih uix nyei jauv. Se gorngv longc orqv nyei hnyouv zoux, mienh zoux cuotv nyei sic maiv haih zoux bun mienh cing-nzengc, weic zuqc mienh se orqv haic. Hnangv mbuo doqc yiem Ye^le^mi 17 zaang da'juov yiemc gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Naaiv se mienh nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh hiuv duqv mienh nyei hnyouv ndongc haaix waaic. Se gorngv mbuo buatc ganh hnangv Tin-Hungh buatc mbuo nor, mbuo zungv maiv haih diev duqv ganh. Mbuo maiv hiuv duqv ganh ndongc haaix waaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv hiuv duqv mbuo ganh ndongc haaix waaic. Yiem Matv^taai Sou 15 zaang, Ziouv Yesu gorngv cing haic nyei. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei, se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv bun mienh maaih uix, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic. Daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Dongh naaiv deix sic bun mienh maaih uix. Maiv zeiz laaix nyanc hnaangx maiv nzaaux buoz ndaangc mienh cingx daaih maaih uix. Matv^taai 15 zaang 18 mingh taux 20 yiemc. Kungx meih nzaaux buoz fai duqv ei leiz zoux yaac maiv haih tengx meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv yietc deix. Yie zanc-zanc jangx taux caux yie mborqv gorpv wuov dauh mienh. Naaiv se Maiv Ginv Fin-Saeng gorngv taux zingh ginx ninh jangx taux caux ninh mborqv gorpv nyei wuov dauh mienh. Ninh gorngv, Yie benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh lauh aqv. Benx jiu-baang nyei mienh, yie yaac benx norm gorn zaangc nyei gunv gong-mienh, ei leiz zoux. Mv baac yie maiv zeiz Giduc mienh. Norm-norm leiz-baaix nyei da'faam da'feix hnoi, yie zoux dongh Giduc mienh maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Yie benx hnangv mienh camv beih zaqc hnyouv njuotv. Liuz maaih hnoi yie buatc ganh benx zuiz-mienh, yaac qiemx zuqc Njoux Ziouv. Naaic zoux bun yie nyei maengc goiv yienc. Yie nyei hnyouv oix zuqc goiv yienc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungh longh njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx-longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx-longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Matv^taai 7 zaang 16 mingh taux 20 yiemc. Matv^taai 7 zaang 16 mingh taux 20 yiemc. Mienh ei hnyouv hnamv nyei sic zoux cuotv daaih. Hnangv naaic hnyouv oix zuqc goiv yienc. Bide caux Simon zoux faatv wuov dauh gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh buatc meih nyei hnyouv maiv zingx. Gong-Zoh 8 zaang 21 yiemc. Tin-Hungh oix cing-nzengc nyei hnyouv. Yiem E^fe^so 6 zaang 6 yiemc, Tin-Hungh gorngv taux longc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Hipv^lu 10 zaang 22 yaac gorngv, Mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv hnyouv maaih uix, hnangv haaix nor haih zoux bun hnyouv cing-nzengc? Mienh hnangv haaix nor haih zoux bun ganh nyei hnyouv cing-nzengc? Maiv haih. Yiem Cong-Mengh Waac 20 zaang 9 yiemc yaac gorngv, Haaix dauh haih gorngv, Yie bun yie nyei hnyouv cing-nzengc nyei, yie cing-nzengc biaux ndutv yie nyei zuiz. Tin-Hungh zoux duqv, mv baac mbuo maiv haih zoux duqv. Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Yiem I^saa^yaa 1 zaang 18 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc laengz nyiemc mbuo maiv haih njoux mbuo ganh. Mbuo maaih zuiz nyei hnyouv, maiv haih tengx mbuo ganh cing-nzengc. Zuiz-mienh maiv haih tengx zuiz-mienh. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh hnangv tengx duqv meih. Weic naaiv Tin-Hungh ziouc gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou. Taux naaiv mbuo seix zaah mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo maaih uix nyei fai? Se gorngv mbuo corc maiv gaengh duqv zoix yungz daaih, ih zanc daaih maah! Tin-Hungh heuc meih, gunv daaih maah! Caux Tin-Hungh caangh laangh daav za'eix. Meih oix biaux ndutv meih nyei zuiz nyei fai? Gunv daaih maah! Ih zanc caux Tin-Hungh caangh laangh daav za'eix. Tin-Hungh oix bun meih, maiv gunv meih nyei zuiz hongc siqv, oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Naaiv se I^saa^yaa kuinx I^saa^laa^en Mienh. Maiv daan I^saa^laa^en hnangv, yaac kuinx meih caux yie yiem ih zanc. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh maiv cing-nzengc, se gorngv mbuo haiz mbuo leih Tin-Hungh go, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, oix zuqc daic ndortv diuh nyuoqc, ih zanc gunv daaih maah! Lomh nzoih caux Tin-Hungh daav za'eix. Tin-Hungh laengz oix njoux oix tengx meih. Mv baac meih ganh oix zuqc dingc hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Bide yaac gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Yiem 1 Bide 1 zaang 18 mingh taux 19 yiemc. Cuotv liuz Giduc nyei nziaamv maiv maaih haaix nyungc haih nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz. Maiv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cuotv liuz Giduc nyei nziaamv maiv haih maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo, saax mbuo cing-nzengc, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei hnyouv, mbuo ganh maiv haih saax mbuo ganh cing-nzengc. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh dongh maiv gaengh zoix yungz daaih? Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu? Maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo maiv haih tengx duqv mbuo ganh? Nyungc-nyungc zuiz mbuo ganh maiv haih saax cing-nzengc. Cingx daaih oix zuqc caux Ziouv caangh laangh, daav za'eix, kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv fioux mbuo cing-nzengc daaih. Tin-Hungh laengz waac, maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv mbuo nyei zuiz nzanc siqv zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Mienh muoz-doic aac, meih oix hnangv naaic nyei fai? Se gorngv oix nor, nzieqc zingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux, ganh lorz Tin-Hungh, yiem hnyouv mbuox Tin-Hungh, tov Ziouv bieqc daaih guangc yie nyei zuiz, saax yie cing-nzengc daaih. Tin-Hungh longc douc waac mienh Hakv^gai caux ninh nyei baeqc fingx gorngv, Weic haaix diuc yie maiv ceix fuqv meih mbuo? Weic zuqc meih mbuo nyei buoz laih hlopv, hnyouv yaac maaih uix daaih lorz yie. Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv I^saa^laa^en weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei buoz laih hlopv, weic zuqc ninh mbuo maiv cing-nzengc. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei buoz laih hlopv, se gorngv mbuo corc yiem jienv zuiz nyei buoz-ndiev, se gorngv mbuo corc yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev, fai se gorngv mbuo corc bun zuiz gunv jienv, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih caux yie caux Ziouv daav za'eix. Ziouv oix korv-lienh saax mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Weic naaiv, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix longc naaiv norm qangx daux gaux, tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun mbuo. Maaih haaix dauh nyei fai dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Yesu, bangc naaiv yiem hnyouv daux gaux zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo zoux fai yiem mbuo nyei maengc, tov Ziouv korv-lienh ih hnoi mbuo dingc hnyouv bun Ziouv nyei Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih cing-nzengc, weic zuqc yie mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen maaih zuiz nyei hnyouv. Yie mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi tov Ziouv Yesu bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, saax yie hnyouv cing-nzengc daaih, guangc yie zoux nyei zuiz, fioux yie cing-nzengc daaih hnangv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv gorngv, Daaih maah! Lomh nzoih caangh laangh daav za'eix, maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, meih laengz nyei waac. Tov Ziouv nzaaux nzengc yie nyei hnyouv, nzaaux nzengc dauh dauh dongh ih hnoi muangx Ziouv nyei kuv fienx nyei hnyouv, bun cing-nzengc, maiv maaih uix, maiv maaih zuiz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv daux gaux nyei mienh, bun mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv, kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz hnoi jiex hnoi. Ih zanc mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。